Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. 15 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Mga baratang marulawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Enot sa detalles kan barata sa lado lokal. 4 na linog ang arestro sa kapalibutan kan Bulkan Mayon sa nakaaging 24 oras manteng ini mantinidong nasa alert level 1. Sinabi kan Feebox na may moderate emission nin puting aso maski nga ni sabiyo na daiman magkakaigwanin magmatic eruption na pwedeng mangyayari alagad sinda makusog na may na abiso na ang publiko dapat maglikay na maglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone dalanta posibleng magrampahog ang mga darakulang gapo pagbuganin abo asin iba pa. Miyaras nanto si Luis Barcena may dagdag na istorya. Luis, kamen. Ang kakaigwangon yan in indignation rally an Albay Police Provincial Office sa panginginot ni Provincial Director Police Colonel Arnold Santiago. Iningon yan ang mangyayari digdi sa may Peñaranda Park sa Albay District area na ipinagpaabot ni Police Major Dexter Panganiban ang tagapagtaram ka na sampitan ng opisina tangani ng labanan ang patakot kan mga teroristang grupo, partikularmente na pinagsasabi ni ng communist terrorist groups. Susog kay Major Panganiban at indiran ininin mga manlain-lain na opisyalis ka na AFP asin iba pa mga uniform personnel tangani ng suportaran ang nasampitan ng aktibidad kaibaan iba pa mga organisasyon na nagsusuporta kan sa indang pangapudan at tapuson ang pinagsasabi na terorismo. Susog kay Panganiban dahil sinda matunong maski Christmas season sa pagtaon ng mga disiminasyon asin kampanya tangani ng daisuportaran kan publiko ang mga pinagsasabing CTG na ini. Dagdag na bareta, halidigdi sa luwas, babalik na lang kita pagkigwapa, ako po si LBB. Nagpapatakot sa Pilipinas ang bagong nakakagada na klase ng COVID-19 kung kaya tulos man na nagpapod nin pagtiripon si Presidente Rodrigo Duterte kampang ang mga miyembros kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease contradicting. Enot kani na alarma si Gobernador sa Kortan Kansulu matapos may siyan na nakalaog na ang B117 ang bagong klase ng COVID-19 sa Malaysia asin pwedeng makalaog man sa Pilipinas sa sur na parte ka nasyon lalo na sa mga nagbabiyahe sa Malaysia. Kaya iba man sa posibleng pag-alian ng virus iyon Singapore asin Hong Kong na nalaog naman kanasabing helang. Posibleng ibalik sa mas istriktong quarantine protocol ang nasyon sa oras na maglangkaw pa ang bilang kan kaso ng COVID-19 kada aldaw. Sinabi ni Dr. Maricar Limpin, Vice Presidente kan Philippine College of Physicians na nagkakapareho ang kalkulo kan Department of Health asin UP Octa Research Group na posibleng magsakat sa 4,000 ang bilang ng kaso kan COVID-19 sa nasyon kada aldaw dalan sa efekto kan holiday season. Sa sinabi na sa oras na mangyayari ini, dapat ipasunod ang mas maigpit na quarantine classification tanganing mapugulan ang bilang kan mga maulakyutan kan virus.
Mientras tanto, papanimbagon kan Department of Interior and Local Government ang sarong pulis sali sa Olongapo City na nagsuway sa ipinapasunod na health protocol kan gobyerno. Sinabi ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya na magkakalaom ang publiko na papanimbagon ninda si Police Corporal Randy Baldero asin magkakaigwanin investigasyon. Idinugang pa man niya na dapat magpaliwanag sa police kung natatadai ini nagsunod sa protocol. Ini may kinaraman sa pagtiripon na pig-organisar ni Baldero kung saan ang mga tao daing face mask, daing face shield asin daiman nin social distancing. Pinahimutikan ni Senador Bato de la Rosa na may aligadong culture of impunity sa Philippine National Police kasunod kan viral post na sa pang-aabuso kan mga polis na nagkausa nin pagkundinar kan publiko. Sa iyong sinabi na ang termino ginagamit man sana kan mga nagraraot sa gobyerno tanganing magkaigwanin kadagitan sa administrasyon. Sinabi ni De La Rosa na gusto sana kan nga sa oposisyon na gibuanin istorya na may impunity para madali asin madagit ang publiko kay Presidente Rodrigo Duterte. Sa tanawanin doon na kung totoong may culture of impunity, natataw minabot sa 93% ang approval rating ni Duterte. Arestando pinili si abogado Aimee Ferolino ang Polokyo bilang ad interim commissioner kan Commission on Election. Bilang commissioner, sinabi niya na ang tatawan niya nin mga prioridad iyon makagibon nin bagong edifisyo ang COMELEC. Sa iyong sinabi na maugma siyang makasabay sa mga miyembros kan COMELEC Inbank asin siya matrabaho para mapakaray ang internal management asin ma-maximize sharing man mapakaray ang rekursos kan COMELEC lalo na sa human resources asin mga materyales kani. Puminakol na sa 80 milyones ang kabilugan kan bilang kan mga tao na may kaso nin COVID-19 sa bilog na kinaaban. Base sa pinakauring record kan World Health Organization, nasa kabilugan na 80,184,000 o 80 milyones 184,000 ang kaso kan COVID-19 sa kinaaban. Sa bilang ni nasa 1.7 milyones ang bilang kan mga nagkagaradar mantang nasa 56 milyones man ang bilang kan mga narahay. Sa ngunyan, ang Estados Unidos pamanggiraray ang may pinakadakol na bilang ng kaso ng COVID-19 na nagpapakol na sa sobra sa 19 milyones na sinundan kan India, Brazil, Russia, France asin United Kingdom. Mantang nasa pang 28 pwesto ang Pilipinas sa bilog na kinaaban pag-abot sa dakol na bilang ng kaso kan COVID-19 na maabot sa 447,000 kan COVID-19. Mientras tanto, nakaresibin ng primerong dose ng COVID-19 vaccine hali sa Pfizer asin BioNTech Pharmaceutical Company ang sobra sa 600,000 na UK citizen. Maabot sa 616,933 katawo ang nabakunahan kay banana ang 521,000 na individual sa England, 56,000 sa Scotland, 22,000 sa Wales, mantang sobra 16,000 sa Northern Ireland. Sigun sa United Kingdom Ministry, sa pag-lis ng semana o asin bulan, posibleng maglangkaw pa ang bilang kan mga pagbakuna kung may magdakol ang magagamit na bakuna. Mientras tanto, na ipang pigpapaluwas na rekomendasyon ang Department of Health may kinaraman sa posibilidad na siguraray magpautob ng istriktong quarantine protocol sa nasyon. Inang paglinaw ni Assistant Health Secretary Eric Tayag may kinaraman sa report na posibleng ibalik sa MACQ ang nasyon sa oras na magpakol sa 4,000 ang narestrong bagong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas araw daw.
Yanot kani, magagaramduman na ikanaadit ka mga eksperto na posibleng maglangkaw pa ang kaso ng COVID-19 sa nasyon dahil sa pagdakol kan mga tao na nagruluwas asin an pagparabakal o pagluwas para magbakal kan sa inang mga pangangipod alanman sa holiday season. Pinatanida ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang gobyerno na tawanin prioridad ang kaligtasan kan mga Pilipinong pag-abot sa pagbakal ng COVID-19 vaccine. Kasunod din kan pahayag kan Department of Social o kaya Science and Technology na magkakanigo na ang 50% na efficacy rate kan COVID-19 vaccine kan Chinese company na Sinovac Biotech. Tinawag ni Donald Drilon na upang marahay ang efficacy rate kan Sinovac sa ibang mga COVID-19 vaccine na available na araw kan na Pfizer, Moderna, asin AstraZeneca. Sinabi niyang nasasabutan niya ang pagbabalanse ng gobyerno sa kamauotan na magkaigwatulos ng COVID-19 vaccine, presyo, availability, pagiging efektibo, asin logistic. Pero dapat manggararay na ikonsiderar ng gobyerno asin dai ipagsakripisyo ang pagiging efektibo kan bakuna asin kaligtasan kan mga Pilipino. Bako gabos na local government unit sa National Capital Region ang gustong magpautob nin total firecracker ban. Sigun kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya na nakasalalay pa manggararay sa mga LGU ang desisyon mananungod sa dagos na pagbabawal sa mga paputok. Sinabi ni Malaya, nangunyan solamente ang mga syudad kan Valenzuela, Marikina, Navotas, Parañaque, Muntinlupa, sin Quezon ang nagpasarin ordinansa para dagos na ipagbawal ang mga paputok. Mantang i-regulate man ang paggamit ng mga paputok sa Mandaluyong. Enot kani, sinabi ni NCRPO Chief Vicente Danao na aprobado kan mga alkalde kan Metro Manila ang pagbabawal sa paggamit ng paputok ngunyan na nag-aadang-adang na ang pagsabat sa bagong taon. Duang pulis sa Quezon City ang na-demote o ibinaba ang rangko dalan sa ganibo kan mga ining illegal na pag-arestar. Ini mismo ang kinonfirmar ni Quezon City Mayor Joy Belmonte kung sa dua na mga pulis ang na-demote dahil sa unlawful arrest asin dalan man sa kawaran ng search warrant. Sinabi ni Belmonte na ibinaba sa sarong tangga si Patrolman Salde Mejos asin Julie Boyson matapos mga patunayan na guilty sa grave misconduct kan People's Law Enforcement Board sa Quezon City. Sinabi niya yung sarong Maria Torres ang nagsangat na reklamo kontra sa nasabing mga polis kung saan illegal ang mga ining nagkondukta ng search operations sa senang harong na dainin pig-serving search warrant. Base sa report kan duwang polis, may nakuha ang mga ining badil asin illegal na droga sa harong ni Torres kaya inarestan ini. Alagad, nanindugan man si Torres na itinanong siya na ang nasabing badil asin illegal na droga na nakuha sa sayang harong. Iniluwas na kan Anti-Terrorism Council ang kompletong listahan kan mga pagkukonsidera na terorista asin kaibanan sa teroristang grupo sa Pilipinas. Kasunod din kan pagpasahar bilang lay kan controversial na Anti-Terrorism Act of 2020 na nagresulta sa paghadit kan mga iba-ibang grupo dalan sa pagsasabing pagsuway kay ni sa human rights sa duwang magkasiparar na resolution na naprobaran kan Disyembre 9 kay banan sa mga grupong pagkokonsiderar na terorista ang Partido Komunista kan Pilipinas, New People's Army, Bagong Hukbong Bayan, Islamic State in Iraq and Syria in Southeast Asia, Dawlatul Islamiyah, Waliyatul Masrik, Dawlatul Islamiyah, Waliyatul Masrik, IS East Division, Multi Group, Islamic State East Asia, Multi ISIS, Grupong ISIS, Khalifa Islamiyah, Kim Ansarul Khalifa, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, Bangsamoro Islamic Freedom Fighters Abu Bakar, Jamaatul Mujarin, Answar Piliben, Dawla Islamiyah, asin iba pa.
ang duang kopya kan resolution niyo ang pirmado ni Executive Secretary Salvador Medialdea, Anti-Terrorism Council Chairperson, asin inaprobaran man ni National Security Advisor Hermogenes Esperon bilang Vice Chairman kan ATC. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga, digdi sa Radyo DCGB. Sa pag-aaral kan mga pagriba, Ronald Baldo Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi anong pagantabay. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong kongres